They come before prayer to God. Y cuando se encuentren, no importando la dificultad que usted se pueda encontrar, And when they find themselves in a situation, not mattering how difficult it may be, que vengan ante la presencia de Dios entendiendo que Él es soberano. that they may come before the presence of God understanding that He is sovereign. Y yo quiero añadir a ese elemento. And I want to add to that element Cuando vengan ante la presencia de Dios that when you come before the presence of God, o se encuentren en la dificultad más difícil que se pueda encontrar, or you find yourself in a difficult situation, yo quiero que vengan no solamente entendiendo que Dios es soberano, I want you coming not only understanding that God is sovereign, sino que también entendiendo que Dios es omnisciente. but also understanding that God is omniscient. Dios lo sabe todo. God knows everything. Vamos a ver lo que la Biblia nos habla sobre la omnisciencia de Dios. We're going to see what the Bible talks about when it's about the omniscience of God. Queremos dar la bienvenida a los hermanos y amigos que nos ven por las redes sociales. Dios me lo bendiga grandemente y que esta palabra sea de gran bendición a sus vidas. I want to give a welcome to all our brethren who are watching through social media. May God bless you greatly and may this word be of great blessing to your life. Salmo 139 del 1 al 6 dice en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y la iglesia dice: Oh Señor, tú me has escudriñado y conocido. Psalm 139 verse 1 to 6 reads in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Lord, you have searched and known me. Tú conoces mi sentarme y mi levantarme. Desde lejos comprende mis pensamientos. You know when I sit down and when I get up. You understand my thought from far away. Tú escudriñas mi senda y mi descanso y conoces bien todos mis caminos. You scrutinize my path and my lying down and are acquainted with all my ways. Aún antes de que haya palabra en mi boca, oh Señor, tú ya la sabes toda. Even before there is a word on my tongue, behold, Lord, you know it all. Por detrás y por delante me has cercado y tu mano pusiste sobre mí. You have encircled me behind and in front and placed your hand upon me. Tal conocimiento es demasiado maravilloso para mí. Es muy elevado, no lo puedo alcanzar. Such knowledge is too wonderful for me. It is too high. I cannot comprehend it. Dios altísimo, venimos ante tu presencia, Señor, agradecidos por el privilegio que tú nos has dado de estar en tu casa, Señor. Gracias, altísimo Dios, por el favor inmerecido que tú has derramado sobre cada uno de nuestras vidas. Ahora, Señor, hemos de escuchar el mensaje de tu palabra y pedimos, altísimo Dios, que tú nos enseñes, Padre mío, lo que significa que tú eres omnisciente, Padre, y que esta palabra, Dios mío, sea de impacto a nuestras vidas, Señor. Háblanos y haznos entender, Dios altísimo, lo que tú quieres que entendamos en este día. Te lo pedimos en el nombre de Jesús. Amén y amén. Pueden tomar sus asientos, amados. You may be seated, brethren. A veces cuando reflexionamos en el pasado, Sometimes when we reflect in the past, es posible que nos encontremos con momentos en nuestras vidas it's possible that we find ourselves with moments in our lives donde desearíamos saber en ese entonces lo que nosotros conocemos ahora. that we wish to understand if in that back then if we understood now. Es posible que con más conocimiento It's possible that with more understanding hubiéramos tomados o no tomados ciertas decisiones. would we have taken or not taken certain decisions. Pero al fin no podemos ir atrás y cambiar nuestro pasado. But in the end we can't go back and change our past. Trabajamos con la información que tenemos en ese momento We work with the information that we have in that moment para determinar las cosas que tenemos que hacer. to determine the things that we have to do. Y hay veces que salimos bien And there's some times where we leave good y hay veces
que no salimos muy bien. And there are times where things don't end up too good. Pero es así, amado, donde adquirimos cierto conocimiento But it's like that we acquire certain knowledge para ayudarnos a tomar mejores decisiones la próxima vez. to help us make better decisions the next time. Por lo menos esa es la manera que las cosas deben funcionar. Or at least that's the way that things should work. Hay personas que nunca aprenden de sus experiencias pasadas There are people who never learn from their past y experiences. viven siempre cometiendo los mismos errores una y otra vez. And they live continuously making the same errors over and over Pero again. a pesar de lo que piensan muchas personas y a pesar de lo que piensan muchos jóvenes, But despite what many people think or what many youth think, el ser humano no lo sabe todo. the human being does not know everything. Es con el pasar del tiempo que adquiere conocimiento. It's with the passage of time that you acquire knowledge. Conocimiento que es de beneficio y de mucho valor en la vida del ser humano. Knowledge that is beneficial and of much value to the human being. La realidad es que para el ser humano hay sabiduría The reality is that for the human being there is en wisdom adquirir conocimiento. in acquiring knowledge. Porque mientras más conocimiento adquirimos, Because the more knowledge that you acquire, mejor probabilidad hay there's a greater probability de hacer las cosas mejores con el tiempo to do things better with y de time tomar mejores decisiones. and to make better decisions. Así es como el conocimiento funciona en la vida del ser humano. That's how knowledge works in the life of the human being. Lamentablemente, a veces cuando nos encontramos en dolor y en dificultades Sadly, sometimes when we find ourselves in moments of pain or y difficulty todo nos sale mal, and everything ends up being wrong, cometemos el error de pensar quizás a Dios le pasó esta. we commit the error of thinking maybe God forgot about this or Porque overlooked this. tendemos en los momentos difíciles, tendemos a aplicar el mismo estándar del ser humano a Dios. Because in difficult moments, we tend to apply the same standard of man to God. Como que a Dios le faltara algún conocimiento. As if God was missing some piece of Como que knowledge. si a Dios le faltara alguna información. As if God was missing some information. Muchos piensan como que sus dificultades tomaron a Dios de sorpresa. Many believe that their difficulties took God by La surprise. realidad es que no entienden lo que significa Dios ser omnisciente. But in the reality, they don't understand what it means for God to be omniscient. Y menos entienden las implicaciones Unless they don't understand the implications de servir a un Dios que lo sabe todo. of serving a God who knows it all. La palabra omnisciente está compuesta de dos palabras. The word omniscient is composed from two words. Omni viene de la palabra latín que significa todo. Omni comes from the Latin word which means all. Y siente viene de la palabra latín que significa conocimiento. And scient comes from the Latin word which means knowledge. En otras palabras, cuando hablamos de la omnisciencia de Dios, In other words, when we say the omniscience of God, estamos literalmente hablando de que Dios lo sabe todo. we are literally saying that God knows everything. Dios tiene todo conocimiento. God has all knowledge. Y la verdad es que el conocimiento del ser humano es limitado por el tiempo. And the truth is, the knowledge of the human being is limited by time. Hay cosas que yo sabía que se me olvidaron al transcurrir el tiempo. There are things that I knew that I've forgotten because of time. Y hay cosas que yo no he aprendido porque no he tenido tiempo. And there are things that I haven't learned yet because I haven't had time. Pero cuando hablamos de Dios, But when we're talking about God, hablamos de un Dios que no hay nada oculto a sus ojos. that we're talking about a God that there is nothing hidden from his eyes. Nada en el pasado, en el presente o en el futuro lo confunde o lo turba. Nothing in the past, in the present, or in the future confuses him or causes him to stumble. Nada en el presente, en el pasado o en el futuro lo sorprende. Nothing in the past, in the present, or in the future surprises him. Dios conoce todo punto de vista. God knows all points of view. Hebreos 4:13 nos dice esto. Hebrews 4:13 says this. No hay cosa creada oculta a su vista,
sino que todas las cosas están al descubierto y desnudas ante los ojos de aquel a quien tenemos que dar cuenta. And there is no creature hidden from his sight, but all things are open and laid bare to the eyes of him to whom we must answer. En otras palabras, un día cada creyente tendrá que darle cuenta al Dios que lo sabe todo. In other words, one day all believers must give an account to the God who knows it all. Tendremos que darle cuenta al Dios que lo ve o lo vio todo. We will have to give an account to the God who sees El everything, Dios que es the omnisciente. God who is omniscient. El pastor antiguo y autor A.W. Tozer dijo estas palabras. The former pastor A.W. Tozer said these words. Decir que Dios es omnisciente To say that God is omniscient es decir que Dios posee conocimiento perfecto. is to say that God possesses perfect Y knowledge. por ende, como Dios tiene conocimiento perfecto, And since he has perfect knowledge, Dios no tiene la necesidad de aprender. God does not have the need to learn. Pero es mucho más. But it is much more. Es decir, que Dios nunca ha aprendido But it is to say that God has never learned y que nunca puede aprender. and that he could never learn. Muchos creen que le pueden enseñar algo a Dios, Many believe that they could teach God something. pero el conocimiento de Dios es tan perfecto But the knowledge of God is so que perfect nunca ha aprendido that he has never y learned nunca puede aprender. and he could never learn. Dios no tiene necesidad de aprender. God does not have a necessity to Y learn. Dios no tiene necesidad de que el ser humano le enseñe algo. And he does not have the necessity for the human being to teach him Él something. es omnisciente. He is omniscient. Él lo sabe todo. He knows it all. La Biblia dice en Job 21:22. The Bible says in Job 21:22, ¿Quién podrá enseñarle algo a Dios si es Él quien juzga aún a los más poderosos? can anyone teach God knowledge in that he judges those on high? Isaías 40:13 dice, ¿quién puede dar consejo al Espíritu del Señor? ¿Quién sabe lo suficiente para aconsejarlo o instruirlo? Isaiah 40:13 says, he who has directed the Spirit of the Lord or as his counselor has informed them. Primera de Corintios 2:16 dice, 1 Corinthians 2:16 says, ¿quién puede conocer los pensamientos del Señor? ¿Quién sabe lo suficiente para enseñarle a Él? for who has known the mind of the Lord that he will instruct him? Dios no tiene necesidad de aprender nada. God does not have a necessity to learn anything. Dios ya lo sabe todo. God already knows it all. Y la verdad es que a muchos les choca There's many that they are in conflict. cuando decimos que el conocimiento de Dios es perfecto. They become conflicted when they say the knowledge of God is perfect. Al punto donde Dios no necesita aprender. To the point where God does not need to learn. El creer que Dios necesita descubrir y aprender To believe that God needs to learn to discover and learn es sugerir que el conocimiento de Dios no es perfecto is to say that the knowledge of God is not y perfect que Dios todavía carece de algo. and that God is still missing something. El Dios que es perfecto The God who is perfect y lo sabe todo, and knows it all, y al decir que ese Dios no lo sabe todo, and to say that God does not know it o all, que tiene la necesidad de aprender y descubrir, or that he has a necessity to learn or to discover, es cuestionar aún el atributo de Dios. it's to question the attributes of God. En los últimos 30 años ha surgido una teología que no es bíblica. In the last 30 years, a theology has emerged that is not biblical. Una teología que sugiere que Dios vive aprendiendo y descubriendo. A theology that says that God lives by learning and discovering. Esta teología pone la voluntad soberana de Dios por debajo de la voluntad del ser humano.
This theology puts the voluntary will of God above or below the voluntary will of human Y beings. dice que Dios no sabe lo que el ser humano va a hacer hasta que no actúe. And it says that God does not know what the human being is going to do before the human being Pero acts. esa teología que no es bíblica But that theology that is not biblical pone en duda lo que David dice sobre la omnisciencia de Dios. places in doubt what David says about the omniscience of God. En el Salmo 139, verso 1 al 6, In Psalms 139, verses 1 to 6, David exalta la omnisciencia de Dios. David exalts the omniscience of God. Y él dice, oh Señor, tú me has escudriñado y conocido. Tú conoces mi sentarme y mi levantarme. Desde lejos comprende mis pensamientos. It says, Lord, you have searched me and known me. You know when I sit down and when I get up. You understand my thoughts from far away. Se estiman que alrededor del mundo hay 8 billones de personas. They say that around the world there's approximately 8 billion Y la people. verdad es que Dios conoce a cada una de ellas. And the reality is that God knows each and every one of them. David dice, Él nos ha escudriñado y conocido. David says he has scrutinized our past and he knows us. Primera de Crónicas 28:9 dice, First Chronicles 28:9 says, dice que el Señor escudriña los corazones y entiende todo intento de los pensamientos. it says, for the Lord searches all hearts and understands every intent of the thoughts. La verdad es, amado, que Dios conoce nuestras palabras. The truth is God knows our words. Dios conoce nuestros hechos. God knows our acts. Dios conoce nuestras acciones y pensamientos. God knows our actions and our thoughts. Y Dios conoce los motivos detrás de cada acción y de cada palabra. And God knows the motive behind every action or every word. David dice en el verso 3, David says in verse 3, tú escudriñas mi senda y mi descanso y conoces bien todos mis caminos. you scrutinize my path and my lying down and are acquainted with all my ways. Aún antes de que haya palabra en mi boca, oh Señor, ya tú la sabes. Even before there is a word on my tongue, behold, Lord, you know it all. Antes de decir lo que voy a decir, ya Dios lo sabe. Before I say what I'm going to say, God already knows it. Antes de hacer lo que voy a hacer, ya Dios lo sabe. Before I do what I'm going to do, God already No knows. hay nada escondido a los ojos de Dios. There is nothing hidden from the eyes of God. Dios es omnisciente. God is omniscient. Y en ninguna parte David está diciendo que tenemos que enseñarle algo a Dios. And in no part is David saying that we have to teach God something. Sino que David exalta la omnisciencia de Dios. But David highlights the omniscience of God. Y dice que ya Dios lo sabe todo. Aún antes de yo hablarlo o decirlo, ya Dios lo sabe. But David says that God knows it all. Even before I say it or I think it, God knows it. Amados, la verdad es que es arrogancia humana creer que podemos enseñarle algo a Dios. The reality is that it is human arrogance to believe that we could teach God Es something. arrogancia humana creer que Dios es limitado por las acciones del ser humano. It is human arrogance to believe that God is limited by human actions. Salmo 147, versos 4 y 5 dice, Psalms 147 verse 4 to 5 says, cuenta el número de las estrellas y todas ellas les pone nombre. Grande es nuestro Señor y muy poderoso. Su entendimiento es infinito. He counts the numbers of the stars. He gives names to all of them. Great is our Lord and abundant in strength. His understanding is infinite. En otras palabras, el conocimiento de Dios no tiene límites. In other words, the knowledge of God does not have limits. Alguien dijo por ahí, Dios conoce la historia de cada granito de arena. Someone said that God knows the story of every grain of sand. Dios lo sabe todo. God knows it Su all. conocimiento no tiene límites. His knowledge does not have limits. En el Salmo 139, verso 16, David dice, In Psalms 139:16, David says, tus ojos vieron mi embrión y en tu libro se escribieron todos los días que me fueron dados, cuando no existía ni uno solo de ellos. says, your eyes have seen my formless substance, and in your book were written all the days that were ordained for me,
when as yet there was not one of them. ¿Qué podemos, amado, enseñarle a Dios What could we teach God cuando ya nuestros días están escritos por el mismo Dios en su libro? when our days are already written by God himself in his book? Amados, es un error muy serio creer que Dios depende del ser humano para aprender o descubrir algo. It's a serious error to believe that God depends on the human being to learn or discover something. Porque esto no solamente niega la soberanía de Dios, Because this does not only deny the sovereignty of esto God, niega la omnisciencia de Dios. this denies the omniscience of God. Poquito a poquito vamos quitando de los atributos de Dios And little by little, we start taking away the attributes of God. hasta que al fin lo que queda Until the end, what remains es un ser impotente, is a impotent being, dependiendo del ser humano, depending on human being, digno de ser ignorado por todos. and worthy to be ignored by all. Y ese no es el Dios de la Biblia. And that is not the God of the Y Bible. ese no es el Dios que nosotros le servimos. And that is not the God that we serve. Él es omnisciente. He is omniscient. Él tiene todo conocimiento He has all y knowledge no es limitado. and is not limited. Alguien dirá, ok, pastor, entiendo que Dios es omnisciente. And someone may say, well, Pastor, I understand that God is omniscient. Entiendo que su conocimiento es perfecto, I understand that his knowledge is que perfect, nunca ha aprendido that he has never y learned, que nunca tiene la necesidad de aprender. and that he never has the necessity to learn. Ahora, ¿qué impacto tiene esa información sobre mi vida? Now, what impact should that information have on my life? Yo sé que Dios es omnisciente, ok, lo sé. I understand that God is omniscient. Okay, I understand. ¿Qué tiene que ver eso conmigo? But what does that have to do with me? Yo quiero, amados, que entendamos que el hecho de que Dios es omnisciente I want us to understand that the act of God being omniscient impacta la vida del creyente en varias áreas. impacts the life of the believer in various areas. Pero déjeme darle algunas en este día. But let me give you some examples today. Primero, impacta nuestra vida de oración. First, it impacts our prayer life. El creyente debe sentir ánimo y conforte y fortaleza. The believer should feel encouraged and strengthened and comfort Al saber que Dios no contesta nuestras oraciones basadas en información limitada. in knowing that God doesn't answer our prayers based on limited information. A veces cuando nosotros tomamos decisiones las hacemos con información limitada. Many times when we make decisions, we make them with limited information. Y después podemos lamentarnos por esa decisión. And then we could regret that decision. Pero Dios no es así. But God isn't like that. No ha pasado momento There hasn't passed a moment donde existe todo lo posible para obtener algo where everything that possible that has existed to obtain y something, después Dios se ha arrepentido de eso. and then God has regretted that. Nosotros podemos decir, si yo hubiera sabido esto, yo no lo hubiera hecho. We could say, if I had known this, I wouldn't have done this. Si yo hubiera sabido que esto iba a ser así, lo hubiera hecho. If I had known that it would result in this, I would have taken that decision. Eso le pasa al ser humano, pero no le pasa a Dios. That happens to the human being, but that doesn't happen to Hay God. momentos donde la Biblia usa claramente lenguaje, lo que llamamos antropomórfico, There are moments where the Bible uses language that is anthropomorphic, y le da atributos humanos a Dios. and he gives human attributes to God. Pero es para que nosotros podamos entender algo de Dios. But it's so that we can understand something from God. Por ejemplo, cuando dice que Dios tiene un brazo fuerte. And for example, when the Bible says that God has a strong arm, Dios es espíritu. God is spirit. Pero la Biblia usa cierto lenguaje antropomórfico But the Bible uses certain anthropomorphic language para que podamos entender algo mejor de Dios. so that we can understand something better from Y God. cuando habla de Dios tener un brazo fuerte, And so when it talks about God having a strong arm, está hablando de que Dios tiene la fuerza para sostener a sus hijos. it's talking about God having the strength to sustain his children. Y cuando dice en otro ejemplo,
ejemplo, dice que Dios se arrepintió. Or in other language, in other words, it says that God had repented. Que cuando Dios se arrepintió de Saúl, When God repented from o Saul, se arrepintió de crear la humanidad. or God repented from creating humanity. Está usando lenguaje antropomórfico. It's using anthropomorphic language Porque para que nosotros podamos entender algo de Dios. so that we can understand something from God. Porque si Dios se arrepintiera, Because if God were to repent, como se arrepiente el ser humano, and the way that a human being eso repents, pondría en duda no solamente la omnisciencia de Dios, that would place in doubt not only the omniscience of God, eso pondría en duda la santidad de Dios. but that would also place in omniscience, in doubt the Y holiness ahora of el God. Dios que nos salvó también necesita un Salvador. And now the God who has saved us also needs a Savior. Eso pondría también la inmutabilidad de Dios. That would also put the Immutability. immutability of God. El Dios y ahora el Dios que no cambia, cambia. And now the God who doesn't change, changes. Eso pondría en duda muchos de los atributos de Dios. And that would place in doubt many of the attributes of God. Pero cuando Dios usa este tipo de lenguaje antropomórfico, But when God uses this anthropomorphic es language, para que el ser humano pueda entender cómo él se siente. it's so that the human being can understand how God feels. Números 23:19 dice esto. Numbers 23:19 says this. Dios no es hombre para que mienta, ni hijo de hombre para que se arrepienta. Lo ha dicho él y lo hará. Ha hablado y no lo cumplirá. God is not man that he would lie, nor a son of man that he would change his mind. Has he said and will he not do it? Or has he spoken and will he not make it good? Dios es omnisciente. God is omniscient. Y cuando entendemos que nuestras oraciones están sometidas al Dios soberano, And when we understand that our prayers are submitted to the sovereign God, al Dios omnisciente que lo sabe todo, to the omniscient God who knows it all, esto, amados, nos debe dar ánimo y conforte this should give us encouragement and comfort. al saber que Dios nos va a dar exactamente lo que nosotros necesitamos. And knowing that God is going to give us exactly what we need. Y Dios no nos va a dar algo que nos va a causar daño. And God is not going to give us something that's going to cause us damage. ¿Usted sabía eso? Did you know that? Dios nunca te va a dar algo que te va a hacer daño. God is never going to give you something that's going to cause you damage. Jesús dijo en Mateo 7, versos 7 al 10. Jesus said in Matthew 7, verse 7 to 10, Pidan y se les dará. Busquen y hallarán. Llamen y se les abrirá. says, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be open to you. Jesús anima al creyente a orar, a buscar de Dios. Jesus encourages the believer to pray and to seek God. Y el verso 8 él dice, porque todo el que pide recibe, y el que busca halla, y el que llama se le abrirá. And in verse 8 it says, for everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and to the one who knocks it will be open. En Cristo, In Christ, en Cristo, in Christ, el creyente tiene una audiencia personal con el Dios del universo. the believer has a personal audience with the creator of the universe. Y aquí en Mateo 7 Jesucristo anima a todo creyente a pedir en oración. And here in Matthew 7, Jesus encourages all believers to ask in prayer. Oren al Dios omnisciente. Pray to the omniscient God. Oren al Dios que lo sabe todo. Pray to the God who knows it all. El problema que a veces tenemos The problem that we have es que pedimos dependiendo de nuestro conocimiento limitado. is that we pray asking from our limited knowledge. Y cuando las cosas no salen como nosotros creemos que deben salir, And when the things don't end the way that we think they should end, es ahí donde cuestionamos a Dios. it's then when we question God. Espérame un momento, yo oré por esto. Well, wait a minute, I prayed for this. Y la verdad, amado, es que hay cosas que pedimos con nuestro conocimiento limitado But the reality is there are things that we ask for with our limited knowledge que no convienen. that do not benefit us. Y oramos, ay Señor, dame esto, dame esto, dame esto. And we pray sometimes and we ask God, God, give me this, give me this, give me this. Dame a aquel hombre.
Give me that Dame person. aquella mujer. Give me that Dame person. esta casa. Give me that Dame house. aquel carro. Give me that car. Pedimos, dame, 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 And dame. we ask God and we ask God. No entendemos que pedimos con conocimiento limitado. And we don't realize that we're asking from limited Y knowledge. gracias a Dios And thanks to God que Dios no contesta nuestras oraciones con el conocimiento limitado que nosotros tenemos. that God doesn't answer our prayers with our limited knowledge. Dios nunca te va a dar algo que te va a causar daño. God is never going to give you something that's going to cause you damage. Proverbios 10:22 dice: Proverbs 10:22 says this. La bendición del Señor es la que enriquece y Él no añade tristeza con ella. It is the blessing of the Lord that makes rich, and he adds no sorrow to it. Y si hay algo que no va a ser de bendición a tu vida, And if there's something that's not going to be of blessing o to your life, algo que te va a perjudicar en alguna manera, or something that is going to hurt you in some way, Dios no te lo va a dar. God is not going to give it to you. Podemos descansar en la omnisciencia de Dios We can rest in the omniscience of God y entender que Él sabe lo que hace. and understand that he knows what he's doing. Ahora tengo que darle un consejo. And now I need to give you some advice. No te salgas de la voluntad preceptiva de Dios Do not leave from the preceptive will of God para adquirir algo que no es la voluntad de Dios en tu vida. to acquire something that is not the will of God for your life. Para adquirir algo que después te va a hacer sufrir. To acquire something that is going to make you suffer. Ay, Señor, yo quiero a este hombre. Lord, I want this man. Y un hombre que no es cristiano. And it's a man who isn't Christian. Y ahí te sales de la voluntad preceptiva de Dios. And so then you leave the preceptive will of God. La voluntad que tiene que ver con los preceptos de Dios. The will that has to do with the precepts of La God. voluntad que tiene que ver con la palabra de Dios. The will that has to do with the word of God. Y desobedecemos a Dios. And we disobey God. Y después tenemos que pedir que Dios nos ayude por las consecuencias que vienen. And then we have to ask God to help us with the consequences that come from that. Que Dios nos ayude. May God help us. No te salgas fuera de la voluntad preceptiva de Dios para buscar algo que tú sabes que no es de Dios. Do not leave from the preceptive will of God to look for something that you know isn't from God. Jesús continúa en Mateo 7:9. Jesus continues in Matthew 7:9. Después que dice, pide y te dará. It's after he says, ask and you shall receive. Después que nos anima a orar. After he encourages us to pray. En Mateo 7:9 Jesús dice, ¿o qué hombre hay entre ustedes que si su hijo le pide pan, le dará una piedra? He says, or what person is there among you when his son asks for a loaf of bread, you will give him a stone? ¿Qué podemos decir de un hijo que tiene hambre y le pide pan a sus padres? What can we say about a child who has hunger and asks for bread from his father, Que sus padres le dan una piedra. and his father gives him a rock? No es un buen padre o una buena madre, ¿verdad? We wouldn't consider them a good father or a good mother. Es posible It's possible que usted está pidiéndole a Dios una piedra that you are asking God for a rock cuando Dios te quiere dar pan. when God wants to give you bread. Es posible que usted está pidiendo por algo que no va a traer bendición a tu vida. It's possible that you're asking for something that's not going to bring blessing to your life. Cuando Dios te quiere dar algo que te va a traer bendición. When God wants to give you something that's going to bring blessing. Sé paciente y espera en el tiempo perfecto de Dios. Be patient and wait in the perfect time of God. Verso 10. Verse 10. O si le pide un pescado y le dará una serpiente. Or if he asks for a fish, he will not give him a snake, will he? De nuevo, ¿qué podemos decir de un padre o de una madre What could we say about a father or a mother que cuando su hijo tiene hambre le pide pescado that when their child has hunger, they ask for y fish? que la mamá o el papá le dice, toma, una serpiente? And the father or the mother says, here's a snake. ¿Qué podemos decir de un papá o una mamá así? What can we say about a father or a mother like that? Que no es un buen papá o una buena mamá, ¿verdad? We wouldn't say that they're good parents, right? De la misma manera, es posible que usted le está pidiendo a Dios una serpiente. In the same way, it's possible that you're asking God for serpents Cuando Dios te quiere dar
pescado. When God wants to give you fish. Cuando Dios te quiere satisfacer When God wants to satisfy y you. tú estás pendiente a una serpiente. And you're looking after a serpent. Mucho cuidado. Be very careful Aquel muchacho to that of that person, o aquella muchacha que no ama a Dios of that man or that woman who doesn't love God. es una serpiente muy peligrosa. It's a dangerous serpent. Estás buscando o pidiendo con conocimiento limitado humano. You're asking with human limited knowledge. No busque una serpiente Don't look for a serpent y después te quejes cuando vengan las consecuencias. and then complain when the consequences come. Descansa en la omnisciencia de Dios Rest in the omniscience of God y no dependas tanto de tu propio entendimiento. and do not depend on your own understanding. Como yo dije, hay veces que nos salimos de la voluntad preceptiva de Dios. Like I said, there are some times where we leave the preceptive will of God Porque queremos algo que Dios no ha ordenado para nuestras vidas. because we want something that God has not ordained for our life. Y escogemos mejor desobedecer los preceptos de Dios. And we choose to disobey the precepts of God. Escogemos mejor desobedecer los mandamientos de Dios. And we choose to disobey the mandates La of God, palabra de Dios. the word of God, Porque queremos aquella piedra. because we want that stone, Porque queremos aquella serpiente. because we want that snake. Y después And then tendremos que acarrear con las consecuencias de nuestras propias acciones. we have to deal with the consequences of our own actions. Y yo te lo quisiera evitar. And I would like to try to help you avoid it. Yo no quiero que aquí que nadie tenga que sufrir las consecuencias de alimentarse con una piedra o una serpiente. And I don't want anyone here to face the consequences of eating a stone or a snake. Pero yo quiero que descanses en el hecho de que Dios lo sabe todo. But I want you to rest in the fact that God knows it all. Pero al final, cada uno de nosotros somos responsables por las decisiones que tomamos. But in the end, we are all responsible for the decisions that we take. Si Dios contesta una petición, If God answers a prayer, lo hace conociendo el bien que será a nuestras vidas. He does it knowing the good that it will be to our lives. Y si Dios nos niega una petición, And if God denies a prayer, lo hace conociendo el mal que nos traerá a nuestras vidas. He does it knowing the wrong that it will bring to our life. Dios no contesta peticiones o oraciones God does not answer prayers or petitions. y cuando después ve el daño que va a traer a nuestras vidas, And then after seeing the damage it'll bring to our life, Dios no dice, ay, si yo lo hubiera sabido. God doesn't say, oh, if I had known. Yo no sabía que eso le iba a causar tanto daño. I didn't know that was going to cause such damage. No, eso le pasa al ser humano, pero eso no le pasa a Dios. That happens to the human being, but not to God. Todo lo que Dios hace y lo que Dios permite en nuestras vidas, Everything that God does or allows in our life, lo permite y lo hace siempre conociendo el bien que traerá a nuestras vidas. He permits it knowing the good that it'll bring to our life. Aún las cosas que son dolorosas y difíciles, Dios sabe usarla para nuestro bien. Even the things that are painful and difficult, God will use it for our good. Romanos 12:2 habla de la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta. Romans 12:2, it talks about the good will of God that is good and acceptable and perfect. Jeremías 29:11 dice, porque yo sé los planes que tengo para ustedes, declara el Señor, planes de bienestar y no de calamidad, para darles un futuro y una esperanza. Jeremiah 29:11, for I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans for prosperity and not for disaster, to give you a future and a hope. Dios es omnisciente. God is omniscient. Dios lo sabe todo. God knows it all. Y la omnisciencia de Dios impacta la vida del creyente primero en el confort y ánimo en sus oraciones. And the omniscience of God impacts the life of the believer first in the comfort and the security in prayer. Segundo,
And secondly, le da conforte, ánimo y fortaleza en el sufrimiento. it gives him comfort, encouragement in the suffering. Al ver nuestro sufrimiento, la tendencia es preguntar qué. In seeing our sufferings, our tendency is to ask what? ¿Por qué? Why? ¿Por qué yo? Why me? ¿Por qué esto? Why this? Y muchos se confunden como que si Dios no tuviera conocimiento de ese sufrimiento. And many become confused as if God does not have knowledge of that suffering. O como que si Dios no sabía que ese sufrimiento iba a venir. Or as if God didn't know that that suffering would come. Pero la Biblia una y otra vez nos enseña cómo Dios permite el sufrimiento. But the Bible once again tells us how God permits suffering. Porque detrás del sufrimiento hay algo más grande que Dios está haciendo. Because behind the suffering there is something greater that God is doing. Así que Dios a veces permite el sufrimiento porque detrás Él conoce que hay algo grande que viene después. So sometimes God permits the suffering because he knows that behind it there is something that greater that's coming Y after. yo creo que el ejemplo más grande que podemos usar de eso es los eventos de la cruz. And I think the best example of all that is the cross. Los eventos de la cruz revelan lo cruel que puede ser el ser humano. The events of the cross reveal how cruel the human being could Y be. aún así, Dios permitió que eso sucediera. And even then, God permitted that it would occur. Porque detrás del telón Dios estaba haciendo algo más grande. Because behind the curtain, God was doing something greater. La muerte, amado, la muerte de Jesucristo en la cruz no fue un accidente. The death of Christ on the cross was not an La accident. muerte de Cristo en la cruz no fue algo que sorprendió a Dios. The death of Christ on the cross was not something that surprised God. Jesús no era impotente en la cruz. Jesus was not impotent on the cross. En Juan 10, 17 y 18 Jesús dice, por eso el Padre que me ama, porque yo doy mi vida para tomarla de nuevo. In John 10:17, for this reason the Father loves me, because I lay down my life so that I may take it back. Yo doy mi vida para tomarla de nuevo. I lay down my life so that I may take it back. Nadie me la quita, sino que yo la doy de mi propia voluntad. Tengo la autoridad para darle y tengo autoridad para tomarla otra vez. No one has taken it from me, but I lay it down on my own. I have authority to lay it down, and I have authority to take it back. This commandment I received from my La Father. crucifixión de Jesucristo en la cruz fue algo terrible, The crucifixion of Christ on the cross was something terrible, pero no tomó a Dios de sorpresa. but it didn't take God by surprise. Desde antes de la fundación de la tierra, Because before the foundation of the world, ya el Señor había estado preparado para sufrir the Lord was already prepared to suffer con el propósito de salvar a todos aquellos que serían hijos de Dios. with the purpose of saving all of those who would become children of God. Primera de Pedro 1, 18 al 20 dice, 1 Peter 1:18-20 says, ustedes saben que no fueron redimidos de su vana manera de vivir heredada de sus padres con cosas perecederas como oro o plata, knowing that you were not redeemed with perishable things like silver or gold from your futile way of life inherited from your forefathers, sino que fueron redimidos con la sangre preciosa como de un cordero sin mancha y sin tacha, con la sangre de Jesucristo. but with precious blood, as of lamb unblemished and spotless, the blood of Christ. Ahora mira lo que dice el verso 20. Now look at what it says in verse 20. Porque Él estaba preparado desde antes de la fundación del mundo, pero se ha manifestado en estos tiempos por amor a ustedes. For he was foreknown before the foundation of the world, but has appeared in these last times for the sake of you. El hecho de que usted hoy esté pasando por dolor o por sufrimiento o por dificultades The fact that you are today passing through pain and suffering or difficulty no significa que su sufrimiento o su dolor no tenga propósito.
It does not mean that your suffering or pain doesn't have purpose. Dios sabe el propósito de cada aflicción. God knows the purpose of all affliction. Y quiere que sus hijos confíen a pesar del dolor y a pesar del sufrimiento. And he wants his children to trust despite the affliction and despite the pain. Entendiendo que Él sabe lo que estás pasando. Understanding that he knows everything that is happening. Y a su tiempo, And in his time, in in his time, usted ha de ver la gloria de Dios. you will see the glory of God. Primera de Pedro 4, 1 Peter 4. del 12 al 13, Pedro le dice a la iglesia que no se sorprendan por el sufrimiento. 1 Peter 4, 12 to 13, Peter says to the church, do not be surprised by suffering. Sino que veamos el sufrimiento But let us look at the suffering como pruebas normales del creyente. as a normal trial of the believer. Y de que a pesar del sufrimiento, And despite the suffering, que nos regocijemos por el sufrimiento that we may rejoice because of the suffering o en el sufrimiento, or in the suffering, sabiendo que ese sufrimiento va a producir algo mayor en nosotros. knowing that that suffering is going to produce something greater within us. Pedro dice, amados, no se sorprenda del fuego de la prueba que en medio de ustedes ha venido para probarlos, como que si alguna cosa extraña estuviera aconteciendo. Says verse 12, beloved, do not be surprised by the fiery ordeal among you, which comes upon for your testing as though something strange were happening to you. Antes bien, en la medida en que comparten de los padecimientos de Cristo, regocíjense, para que también en la revelación de su gloria se regocijen con gran alegría. But to the degree that you share the sufferings of Christ, keep on rejoicing, so that at the revelation of his glory you may also rejoice and be overjoyed. Confía, Trust, confía, trust, confía trust. que aquello que te hace llorar, That the thing that makes you cry, que aquello que te desespera, that the thing that makes you desperate, Dios sabe God knows que aunque te duela, that even if it hurts, resultará en la revelación de una gloria mayor. it will result in a greater glory. ¿Cuántos pueden decir amén? How many can say amen? Dios sabe más que nosotros. God knows more than us. Y no es que Dios le gusta ver a sus hijos sufrir, And it's not that God likes to see his children suffer, pero Dios es tan sabio but God is so wise que Él sabe usar hasta el sufrimiento para nuestro propio bien. that he knows how to use even suffering for our own good. Su omnisciencia hace el plan de Dios perfecto. His omniscience makes the plan of God perfect. Y la soberanía de Dios lleva a cabo ese plan. And the sovereignty of God carries that plan. Así que la omnisciencia de Dios impacta la vida del creyente primero en su vida de oración. So the omniscience of God impacts the believer in the prayer life. Segundo, le da confort en su sufrimiento. Secondly, it gives them comfort in their suffering. Tercero, And third, lo ayuda a lidiar con su lamento. it helps them manage their pain, their regret. Lo ayuda a lidiar con su lamento. It helps them manage their regret. La verdad es, amados, que muchos se deprimen y se sienten mal cuando miran atrás hacia su pasado. The reality is that many become depressed when they look back at their past. Personas que viven constantemente lamentándose por los fracasos que han sufrido en la vida. People who live constantly regretting the failures of their past. Personas que todos los días se recuerdan del fracaso People who every day are reminded of their failures. y dicen, si tan solo hubiera sabido. And they say, if I had only known. Cuando yo estoy caminando o guiando hacia un destino When I am walking or driving to a destination, por la autopista, or I'm driving in my car, siempre estoy pendiente a la salida que tengo que tomar. I'm always
looking at the exit that I need to take. Porque la verdad es que a mí me da estrés Because- cuando me salgo, me paso de la salida que tengo que pasar, que tengo que tomar. The reality is that it always gives me stress whenever I pass the exit that I need to take. Porque después tengo que dar muchas otras vueltas Because then I have to turn around para llegar a donde tenía que llegar. to get to the place that I want to Y get hay to. veces, amado, que en la vida vamos camino hacia un destino o un propósito. And there are times in our lives where we go in en route to a destination or a purpose. Y algo pasa y nos sentimos como que nos pasamos de la salida. And something happens and it feels as if we missed an exit. Y nos llenamos de estrés. And we get filled with Y nos stress. frustramos. And we become Y nos frustrated. deprimimos. And we become Y depressed. decimos, si tan solo And we say, if I had only, yo hubiera hecho esto. if I had only done this, Si tan solo yo hubiera hecho aquello. if I had only done this, Tranquilo. be calm. Mira que está a tu lado. Look at who's by your Y side dile, tranquilo. and say to them, be calm. Ay, como que no te creyeron. Mira a otra persona, mira a otra It's persona. as if they didn't believe you. Look at Y another dile, person. tranquilo. Say to them, be calm. Si usted está en Cristo, If you are in Christ, usted puede estar seguro you can be assured que no te ha pasado de la salida. that you have not passed the exit. Dios conoce tu caminar. God knows your route. Dios conoce tu entrada y tu salida. God knows your entrance and your exit. Usted está precisamente a donde Dios quiere que usted esté. You are precisely where God wants you to be. Predícale a una persona y dile, no te has pasado de la salida. To look at the person next to you and tell them you have not missed the exit. Oh, no te has pasado de la salida. You have not missed the exit. Amado, yo tenía tantos planes. Brethren, I had so many plans. Yo tenía una carrera I had a career, y todo cambió el día que me lastimé la espalda. and everything changed the day that I injured my back. Trabajando para emergencias médicas, tratando de salvar a un hombre, me lastimé la espalda y terminó mi carrera. I was working for EMS, and while I was transporting a man, I injured my back, and that ended my career. Pero Dios tenía un plan. But God had a plan. Dios tenía un plan. God had a plan. Y lo menos que yo pensaba era que Dios me iba a traer a la Florida para pastorear una iglesia tan bonita. And the least that I expected was that God was going to bring me to Florida to pastor such a beautiful church. Y a veces por el correo electrónico me mandan ofertas de trabajo para la cierta posición que yo estudié. And sometimes through email, I'll receive an offer for a job in a position that I studied for. Y a veces yo miro y digo, wow, yo pudiera estar ganando es tanto y tanto. And I say to myself, wow, I could be making this and this. Pero amados, yo no cambio esto por nada. But brethren, I don't carry this for nothing. Porque yo sé que yo estoy a donde Dios quiere que yo esté. Because I know that I'm where God wants me to Estoy be. precisamente haciendo aquello por la cual Dios me puso en esta tierra para hacer. I'm precisely doing what God has placed me on this earth to do. No me pasé de la salida. I did not miss the exits. Dios lo sabe todo. God knows it all. La omnisciencia de Dios impacta la vida del creyente primero en su vida de oración. The omniscience of God first impacts the believer in their prayer. Impacta la vida del creyente cuando sufre. It impacts the believer when they suffer. Impacta la vida del creyente cuando se lamenta por su pasado. It impacts the life of the believer when they lament or regret their past. Cuando David meditaba en la omnisciencia de Dios aquí en el Salmo 139. When David meditated on the omniscience of God, and here in Psalms 139, Miren lo que David dice en el verso 6. look at what David says in verse 6. Tal conocimiento es demasiado maravilloso para mí. Es muy elevado, no lo puedo alcanzar. En otras palabras, yo no puedo entenderlo. Such knowledge is too wonderful for me.
It is too high. I cannot comprehend it. Nuestras mentes humanas se turban ante el concepto de la omnisciencia de Dios. Our human minds stumble before the concept of an omniscient Es God. demasiado alto para un simple ser humano entender o comprender el hecho de que Dios lo sabe todo. It's too high for a human being to understand or comprehend the omniscience of God. Nos quedamos en asombro We are left in awe al saber que cuando llegamos al final de nuestra capacidad, in understanding that when we reach the end of our capacity, es ahí donde Dios solo está empezando. it's there where God is only beginning. Mientras el conocimiento de la omnisciencia de Dios hace a unos adorar, While the knowledge of the omniscience of God makes some worship, como lo vemos aquí en el Salmo 139. like we see here in Psalms 139. El conocimiento de la omnisciencia de Dios hace a otro llenarse de terror Knowledge of the omniscience of God makes others be filled with fear, al saber que Dios conoce su pasado. in knowing that God knows their past, Dios conoce muy bien su presente God knows their present, y Dios conoce muy bien su futuro. and God knows really well their future, Y Dios conoce los pensamientos, and God knows their thoughts, los motivos their motives, y el corazón de cada uno de nosotros. and the heart of each and every one of us. Esto debe servir This should serve para llevar a cada ser humano al arrepentimiento to bring every human being to repentance y buscar el perdón del Dios que lo sabe todo y que todo lo ve. and to look for the forgiveness of the God who knows it all and sees it all. Entonces, amado, la pregunta en esta mañana es: ¿crees que Dios es omnisciente? And so, brethren, the question for this morning is, do you believe that God is omniscient? Hay personas que creen que Dios es omnisciente y no entiendo por qué tratan de ocultar su pecado. There are people who believe that God is omniscient, but I don't understand why they try to hide their sin. Como que pueden esconderse de Dios. As if they could hide themselves from God. Como que hay algo que Dios no sabe. As if there is something that God would miss. ¿Crees que Dios es omnisciente? Do you believe God is omniscient? Si crees que Dios lo sabe todo, entonces ¿por qué dudas tanto de Él? If you believe that God knows it all, why do you doubt Him so ¿Por much? qué dudas del cuidado de Dios en tu vida? Why do you doubt His care in your life? ¿Por qué dudas del plan de Dios en tu vida? Why do you doubt His plan in your life? Quizás todo te ha salido mal. Maybe everything has turned out wrong. Quizás estás sufriendo por las consecuencias de tus propias acciones. Maybe you're suffering from the consequences of your own Ten actions. ánimo, Be encouraged. tranquilo, Be calm. tranquila. Be calm. El Dios que lo sabe todo The God who knows it all sabe usar todo para el bien de aquellos que lo aman. knows how to use everything for the good of those who love Him. Pongámonos de pies, amados. Let's stand to our feet, brethren. Dios no solamente es soberano, God is not only sovereign, Dios es omnisciente. God is omniscient. Él lo sabe todo. He knows it all. Y ese hecho debe llenarnos de confort y de ánimo And that fact should bring us with comfort and encouragement en nuestras oraciones, in our prayers, en nuestro sufrimiento in our suffering, y en our regrets, en nuestro lamento. en nuestro lamento. Muchas gracias. Así que, amados, le pido que tomemos unos minutitos para meditar en estas palabras. So, brethren, I ask that you take a couple minutes to meditate on these words. Es posible que usted ahora mismo tiene que pedirle perdón a Dios. It's possible that you now have to ask God for forgiveness. Quizás porque has dudado del cuidado de Dios en tu vida. Maybe because you have doubted the care of God in your life. Quizás porque te olvidaste de que Dios lo sabe todo. Maybe you've forgotten that God knows it all. Dios sabe lo que usted ve por las redes sociales. God knows what you are looking at through social media. Dios sabe lo que usted ve por el celular. God knows what you're looking at on your phone. Cuando usted se encuentra en el internet, Dios lo sabe.
When you are on the internet, God knows. Cuando usted está con tus amistades, Dios lo sabe. When you are with your friends, God knows. Cuando tú estás con tus compañeros de trabajo, Dios lo sabe. When you are with your coworker, God knows. No hay nada que se pueda esconder a los ojos de Dios. There's nothing that could be hidden from the eyes of God. Le pido que meditemos en estas palabras. So I ask that you meditate on these Mientras words. nuestra hermana Alexandra nos ministra con cántico, While Sister Alexandra ministers to us with the que song. tomemos unos minutitos para hablar con Dios. That we may take a couple minutes to speak with God. Habla con Dios. Speak with God. Y si hubiera alguien que necesita la oración, And if there's anyone who needs prayer, aquí estamos para orar por ti. we are here to pray for you. Si hubiera alguien que quiere a Jesucristo, And if there's anyone who wants Jesus, estamos aquí también para orar por ti. we are here to pray for you. Tu hermana Alexandra ministra con este cántico. Aleluya. Santo Dios, ayúdeme a cantar esta alabanza al Señor. Aleluya. El Señor está en su trono. Aleluya. Santo Dios. El Señor está en su trono con poder y gloria a la diestra del Padre, pensando en ti y en mí. El Señor está en su trono con poder y gloria a la diestra del Padre, pensando en ti y en mí. Y los ángeles le adoran y los serafines cantan y los ancianos todos gritan: Santo es el Señor. Y los ángeles le adoran y los serafines cantan y los ancianos todos gritan: Santo es el Señor. Él está en su trono rodeado de gloria para darte poder, para darte victoria, y serás testigo a tus enemigos que Jesús es el Señor. Él está en su trono rodeado de gloria para darte poder, para darte victoria, y serás testigo a tus enemigos que Jesús es el Señor. Él está en su trono. ¿Cuánto le dice gloria a aquel que vive para siempre? Aleluya. Y el Señor está en su trono con poder y gloria a la diestra del Padre. Él está pensando en ti y en mí. Aleluya. El Señor está en su trono con poder y gloria a la diestra del Padre, pensando en ti y en
Jesús. Dios de gloria y Dios de poder. Gracias, Señor, por tu palabra que nos enseña, nos da vida. Tu palabra que nos anima en los momentos más difíciles de nuestras vidas. Tu palabra que nos da esperanza aún en nuestros lamentos más grandes, nuestros fracasos, nuestros errores, nuestros pecados. Padre, te doy gracias, Señor, porque tú siempre nos hablas. Te pido, Dios Altísimo, que todo lo que hemos hablado, Señor, en este día, Padre, que esta palabra quede impregnada en nuestros corazones. Que tú nos ayudes, Señor, hacedores de ella. Ayúdanos, Señor, a confiar, ya que aunque nosotros no sabemos el futuro, tú lo sabes bien. Que aunque haya incertidumbre, Padre Santo, y duda, que podamos siempre recordar, primero, que tú eres soberano, y segundo, que tú eres omnisciente, que tú lo sabes todo y tú no eres limitado por conocimiento como somos nosotros. Obra milagros en nuestras vidas, hónrate y glorifícate, Señor, como solo tú lo puedes hacer. Te lo pido, Padre Santo, por tu iglesia, por tu pueblo, en el nombre de Jesús. Amén y amén. Dios me lo bendiga, amados. Gracias por su presencia en este lugar. Amén, gloria a Dios. Amén. Quiero darle la bienvenida a Kyron. Un aplauso a Cristo.